ilaha illallah, Allahu Akbar, Allah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.